Республикӑра ҫул хӗррисенчи курӑка ҫулма, пултӑрана пӗтерме, ача-пӑча лаптӑкӗсене тума ыйтакан йышланнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри регион управленийӗн центрӗнчен пӗлтереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах специалистсем коронавируспа ҫыхӑннӑ ыйтусем чакнине палӑртаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина материалӗнче. Ҫынсем интернетра ку е вӑл ыйтӑва татса пама ыйтни, пӗр-пӗр ҫитменлӗхе палӑртни тӑтӑшах тӗл пулать. Ятарлӑ тытӑм вӗсене асӑрхасах тӑрать. Регион управленийӗн центрӗнче ӗҫлекенсем халӑха пулӑшас тесе ведомствӑсен е муниципалитетсен ертӳҫисемпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем малтанхи пекех ҫулсем япӑх пулни пирки ҫыраҫҫӗ. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ыйтусем вара халь сайра тӗл пулаҫҫӗ. Пирӗн центра социаллӑ тытӑмсемпе тата Госуслуги портал урлӑ 6062 ҫыру килнӗ. Ку иртнӗ ҫулти ҫак тапхӑрпа танлаштарсан самай сахал. Ун чухне эпир халӑхран 10992 ыйту илнӗ. Ҫакӑ коронавирус чирӗ лӑпланнипе ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, пӗлтӗр ҫынсене вакцинаци, КР-кодпа ҫыхӑннӑ темӑсем кӑсӑклантаратчӗҫ. Халӗ вара республикӑра пурӑнакансем урӑхларах ыйтусемпе пирӗн пата тухаҫҫӗ. Вӑл шутра тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ялсем ҫывӑхӗнче пултӑран кашласа ларнипе кӑмӑлсӑр. Сӗнтӗрвӑррисене ҫул хӗрринче ӳсекен курӑка ҫулманни пӑшӑрхантарать. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем Хусанкай урамӗнчи 8-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗпе 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 3-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗ хушшинче йӗркеллӗ ача-пӑча лаптӑкӗ ҫукки пирки пӗлтереҫҫӗ. Вылямалли вырӑн туса пама Афанасьев урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те ыйтаҫҫӗ. Кӑҫал газонсене тирпейлӗхре тытманни пирки пӗлтерекенсен йышӗ 60% ӳснӗ. Кун пирки ытларах Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта, Йӗпреҫре, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районсенче пурӑнакансем пӗлтереҫҫӗ. Урамсенче ача-пӑча площадкисене вырнаҫтарма ыйтакансен йышӗ 49% ӳснӗ. Вылямалли лаптӑксем ҫуккипе ытларах Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере, Улатӑрта тата Йӗпреҫ, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ялта шыв ҫуккине, башня юсавсӑр пулнине пӗлтерекен хыпарсем халь сахалланнӑ. Ҫавӑн пекех шкул туса пама ыйтса ҫырнӑ тӗслӗхсем чакнӑ. Ҫынсен нушине тимлӗх уйӑрас тесе ВКонтакте социаллӑ тытӑмра регион управленийӗн центрӗ час-часах муниципалитет ертӳҫисемпе тӳрӗ эфир ирттерет. Паян Тӑвай, ыран Канаш район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем халӑхпа ҫыхӑнӑва тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.